Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sampai halaman 58. Iyalah. 58 sampai kepada perkataan musannif adapun. Ya sampai situ lah. Dapatlah. Dapatlah. Biar nayan dapat tol ya. Bismillahirrahmanirrahim. Adapun hikmah yang demikian itu bahwasanya ubah bau mulut kemudian daripada gelincir matahari semata-mata daripada sebab puasa juga. Jadi Mujarsidin beliau masih membicarakan tentang hadis Rasulullah yang berbunyi inna min khususiyati hadil ummah annahum yamsuna wa khulufu afwahihim atyab indallahi min rihil misik. Yang di atas itu kan ujar Rasulullah, sesungguhnya daripada kekhususan umatku, sesungguhnya mereka di sore hari dan bau mulut mereka itu lebih harum di sisi Allah daripada harumnya minyak harum misik. Nah ujar musannif, nang demikian itu hikmahnya bila bau mulutnya itu berubah setelah gelincir matahari, tapi dengan sebab puasa, bukan sebab yang lain. Amun sebab yang lain kada dapat fadilatnya. Umpamanya makan mang berbau, itu kada dapat. Bukan daripada karena makanan, bukan karena sebab makanan. Amun makan jering umpamanya sahur, jering, patai, kumpulakan hamba bubuknya terlalu jeruk. Nah jadi hanya jam 10 belum kita hari sudah. Nah, alihnya sudah punya macam-macam nambah bau tuh dimakan nih alihnya. Nambah bau dipakai tanam muntong. Nah maka bau mulut disebabkan karena makanan itu bukan yang dimaksud di dalam hadis kekhususan umat. Nah tapi yang dimaksud dengan kekhususan umat di sini yaitu bau mulut yang dihasilkan karena sebab puasa, karena kosong maidah daripada makanan pada ketika itu. Nah karena kosong maidah, parut ini kosong sehingga ada denang dicernaknya di lambung, kemudian menimbulkan aroma nang berbau setelah gelincir matahari karenanya puasa. Nah itu yang disebut dengan apa ngarannya wa khulufu afwahihim atyab indallah min rihil misik, dan bau mulut mereka di sisi Allah itu lebih wangi daripada minyak harum kasturi. Bersalahan ubahnya dahulu daripada gelincir matahari, kemudian belain pulang mon ubahnya itu berubah sebelum gelincir, sebelum tengah hari sudah bau muntung umpama. Nah kada dapat yo fadilah. Fadilah nakhulu fami saim atyab indallah min rihil misik itu imbah gelincir matahari. Namun sebelum gelincir matahari sudah berbau muntong. Hanya nambah subuh, bau guring, mau guring bau jualan. Imbah sahur umpamanya guring, bangun guring bau udah muntong.
Nah tapi itu kan ada dapat fadilat. Alhamdulillah genakan aja nang bau banget nih untung yang mendapat pahala. Nah ada dapat lah. Ini nang ibadah tengah hari, ini. Tetapi jika berubah bau mulut dahulu daripada gelincir matahari dengan semata-mata daripada sebab puasa jua, karena tiada memakan ia pada malam akan makanan yang jadi berubah dengan dia bau mulut, niscaya makruh baginya bersugi dahulu daripada gelincir matahari. Lain halnya ini kada bersahur umpamanya, kadesin makanan malam itu. Kemudian ini niat sudah puasa. Nah sebelum zuhur sudah berbau mulutnya. Kenapa? Karena kosong parut kada bersahur, kada bau makan. Nah maka itu sudah dapat pahala apa ngarannya khulufu pamisaim atyab indallah min rihil misik. Kenapa? Karena bau mulut itu mutlak perubahannya disebabkan karena kekosongan perut, karena kada dan dikonsumsinya, kada dimakannya. Nah lain amun bersahur siapanya kan makan itu guring, orang kuliah subuh guring ha nggonggot wah tentung kuliah subuh ibu kita cium untung kita ha makbuknya aja untung kuliah saku harum banget di sisi Allah. Nah apa ngarannya nang demikian itu kada dapat. Kenapa? Karena syaratnya harus gelincir itu bila nang bawa makan sahur, bila nang kada bawa makan malam itu kemudian langsung puasa. Nah maka berbau mulut sebelum gelincir, bila inya kemungkinan besarnya bau mulut itu disebabkan karena kekosongan perut, maka sudah dapat pahala nang atyab indallah min rihil misik. Nah mulai sana makruh bersugi atau bersikat gigi. Karena pembahasan kita kan masalah bersikat gigi nih ya. Bersikat gigi atau bersugi itu sunnah dari setiap keadaan, wabil khusus ketika hendak beribadah, terkecuali orang nang berpuasa. Maka makruh bersugi bila sudah gelincir matahari atau sudah tang hari, makruh sudah bersiwak. Kenapa? Makruh bersiwak atau bersikat gigi dikarenakan bau mulut orang nang berpuasa itu fadilatnya luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, kayak kita nanya bau mulut sunnah lah bersikat gigi. Bila berbau sikat gigi, bila berbau sikat gigi. Khususnya makan makanan nang wadah kita nih condrongnya dah haruk terus, mandai haruk, wadi, makan dia nyaman harus nah haruknya. Nah, jadi apa ngaran? Bang, waktu kol deh mau jual deh. Nah, waktu kol deh waktu laut. Nah, kalau kita malam 2 hari itu dipanasi. Bau. Pokoknya bilanya menimbulkan bau, sunnah menghilangkan bau mulut. Supaya apa? Supaya nyaman. Nah, supaya nyaman. Kon, namanya. Kan boleh banget bau kumur bersikat gigi. Ya cuman mennya baudul mutlak makruh. Nah, bersikat gigi warahaja mennya baudul mutlak makruh. Baudul bersikat gigi mutlak makruh di bulan puasa bila sudah masuk waktu puasa. Kenapa makruh? Karena ini beresa. Besok kan tuh jam berapa nang boleh nyikat gigi? Boleh terus sebenarnya. Bersikat gigi itu boleh aja, kada makruh. Cuman bila inya baudul mulai masuk waktu puasa, artinya bila sudah orang bang subuh, masuk waktu subuh, di situ sudah dimulai makruhkan bersikat gigi baudul. Amunnya kada pakai udul, kada makruh sampai tang hari. Bila imbat tang hari, makruh udah. Nah, karena imbat tang hari itu tadi perubahan bau mulut itu dari sebab kosongnya maidah, kosongnya lambung atau parut dari makanan, sehingga itu fadilahnya luar biasa yang disebutkan oleh Rasulullah, wa khuluqu famisaim atyab indallah min rihil misik. Boleh aja nggih. Nah, cuman bilanya sudah masuk tang hari tadi makruh. Nah, makruh. Arti makruh itu dikerja tidak mendapat pahala, ditinggalkan mendapat pahala. Dan jikalau kan, nah, dan jikalau berubah bau mulutnya dengan sebab ia tidur, guring penyebabnya, atau dengan sebab makanan yang dimakannya,
atau makanan yang dimakannya akan dia. Dengan lupanya kemudian daripada gelincir matahari. Kada ingat caranya kita makan jaring sebungkusan puasa. Umpama kada ingat punya banget mau sebungkusan lagi nang diberebain itu 15.000 sama lawan sepiring nasi lah. Nah, apa ngarannya? Kadang kan tahu pangarannya kada ingat lah boleh aja. Kurang kada ingat boleh. Makanya tadi pas kami ke pemangkihan hari Kamis tuh kami hendak bilang anu paninian di pemangkih. Bini itu udah sakit parut sehingga anu bidan sakanya pembukaan 5 aja udah. Naik ke rumah mintuha puasa. Anu mah pembukaan 5 tak kacut sidir. Kada ingat lagi napa-napa digawe nah. Tuang jangan maka puasa hirup gengan kada merasa lagi. Marasa gengannya dipanasi jisidin han jangan dipanasi hirup aja nya kada jadi puasa. Astagfirullah ya langsung umur. Ada berasa lagi. Anu ada tapi sadar lagi mudah api oleh. Apa nang digawe jisidin bingung kan udah pembukaan nggak naik ke rumah tuh nah. Ya ke rumah pada kan dia kada tahu juga. Tuh untung singgah di rumah bidan. Zaman kan hendak singgah kada cuma yang sakit-sakit tarnya. Hanya tak paranak. Tapi alhamdulillah. Kon lakian. Alhamdulillah. Jadi kadang-kadang ada sadar gitu lah bisa kada ingat kan. Bisa kada ingat. Pian juga apalagi musim katam lah. Tapi jangan pun bisa ngobrol dulu. Tuh belupa itu lain kada ingat. Nah, mau banget lah misalnya kayak ke hutan umpamanya maharit awak kalapahan naik ke rumah menjerangkap tutudung melihat ibu tutudung mau banget kadang merasa tapi mentulak udah mau istrajus dahulu nah itu berupa gitu jadi semampu mungkin lah semampu mungkin berpuasa menghindari berbuka daripada puasa. Nah jadi kalau berubah bau mulutnya dengan sebab tidur atau dengan sebab makan yang dimakannya akan dia dengan lupanya kemudian daripada gelincir matahari niscaya tiada makruhlah baginya bersugi karena ubahnya dengan yang tersebut tiada menghilangkan ia akan ubahnya dengan sebab puasa hanya menegah jua akan dia akan dia. Jadi umpamanya kada ingat imbah tang hari kada ingatnya. Nah, padahal imbah tang hari kan ada boleh lagi bersugi, tapi nanti makannya nang makanan nang berbau. Timbul bau mulutnya ini dengan sebab inya bau makan tadi. Nah, maka bersugi imbah tang hari tetap kada makruh untuk menghilangkan bau mulut tadi. Kenapa? Karena bau mulutnya bukan sebab inya berpuasa. Atau memang orangnya guring mulai imbah kuliah subuh mbah orang tuntung sembah sembahyang subuh langsung aja sudah memager kayaknya jam 1 siang hanya bangun kayaknya lainnya lah orang nih jam 1 siang kan jam 6 jam 7 jam 8 misalnya 1 sampai 12 jam 1 7 jam guring itu guring mati pang itu lah bangun untung bebau nah itu bersikat gigi ada apa kenapa? Karena bau mulutnya kemungkinan dari guring bukan dari kosong parut bukan dari puasa. Pokoknya penyebab yang makruh dihilangkan bau mulut itu penyebabnya harus puasa. Bila penyebabnya kada puasa maka kada makruh dihilangkan bau mulutnya. Dan dikata setengah ulama sunnah baginya bersugi karena menghilangkan yang demikian itu. Bahkan ulama sebagian berkata sunnah lagi bersikat gigi. Pamannya kada ingat tadi matahari buka tutudung ada jaring hentam kada ingat pada puasa pas bos bu jaring maka sunnah bersiwak sunnah bersikat gigi tapi jangan beudul lah namun beudul tadi mutlak makruh karena berasa. Jadi apa ngarannya bahkan disunahkan lagi bersiwak bersugi imbatang kari tapi dengan sebab bukan sebab puasa bau mulut sebab guring atau dengan sebab maka amunnya kada guring tak kurang bebau untung nih lah kita nih lah udah sahur kemudian 4 kuliah subuh
kemudian kita menure, kemudian bisa kesibukan segala macam, pian betetapas segala macam. Tang hari, imbah tang hari itu pak ada bau bener gak ada muntong. Cuman coba hantam guring, imbah makan sahur, nah, imbah ngantuk-ngantuk ke sembahyang subuh, itu sembahyang subuh langsung memadar sampai jam 1 siang bangun coba muntong. Nah, kayak bau parak, bau paciran, bau banget muntong. Nah, itu bau muntong itu kada sunnah digenakan. Kenapa? Karena itu bau mulut bukan dengan sebab puasa tapi sebab tidur. Banyak macamnya. Bagus belajar. Yang dikira karena nambah bau itu berataan, nama bagus. Artinya bau ini nang khusus saja. Bau nang khusus nang dinilai pahala. Kenapa? Karena nilaiannya benar lah. Atyab indallah min rihil misik. Jadi bau muntungnya ini harum. Lebih harum daripada bau misik. Jadi fadilahnya luar biasa. Jadi ada sembarangan juga bau muntungnya. Namun nyahan maulah bau muntung aja kita baik besahur bakurinah nang bau nyaman batang hari itu kadang lagi parak di urang dia ciuk kurang. Nah cakanya itu harusnya tuh, tapi kada. Kemudian makannya harus normal, buang biasa-biasa tadi. Jangan memakan makanan nang berbau. Bila sebab makanan nang berbau kan dapat juga. Jadi kada kau disilahkan, maksudnya ulun tuh kata kau disilahkan biar pokoknya sahur punya harus bulanannya nggak usah nambah bau terus kada kawa. Kenapa? Karena bau mulut itu harus dihasilkan dari sebab berpuasa, bukan dari sebab yang lain. Kemudian soal seperti kita baca soal jawabnya. Jika ditanya orang kita bahwasanya berubah bau mulut orang yang puasa itu suatu fadilah kepada Allah Ta'ala seperti darah orang yang mati syahid. Orang betakon nih lawan kita ujar orang fadilah keutamaan bau mulut orang puasa itu sama juga seperti fadilah darah orang yang mati syahid. Maka yaitulah suatu fadilah baginya kepada Allah Ta'ala. Maka betapa kiranya tiada haram atas yang puasa menghilangkan dia seperti haram menghilangkan darah orang yang mati syahid. Tapi jadi ujar orang tadi batakan kita kan apa bedain? Kalau orang mati syahid itu kada boleh dimandikan. Bila memandi itu orang mandi bertaan berdosa. Orang yang mati syahid berperang di jalan Allah itu dikuburkan dengan darah-darahnya. Bersimpuh darah dikuburkan, maka kada boleh disembahyangkan dan kada boleh dimandikan dan kada boleh disembahyangkan. Boleh dikafani dan dikuburkan. Dan seluruh nang menjadi saksi lawan inya ketika berperang maka seberatan dikuburkan. Makanya bersimpuh-simpuh darah itu. Kena akan aja luka-luka itu kada usah ditetapali, kada usah dibuangi darah-darahnya, langsung dikuburkan. Kenapa? Karena darah orang yang mati syahid karena di hari kiamat menjadi saksi dan berbau wangi yang luar biasa. Nah kemudian ujar orang betakun masalah puasa nih Pak, kenapa ada haram bersikat gigi jadi makruh? Maka membuangi darah orang mati syahid haram. Kenapa membuangi bau mulut ini kada haram? Padahal fadilatnya juga luar biasa di sisi Allah. Jawabnya, ya mantong nih ditanya orang, jawabnya diulahkan. Jadi bila orang Batakon kita ada jawabnya tuh. Bahwasanya menghilangkan darah orang yang mati syahid daripada tubuhnya itu meluputkan fadilah atas orang lain, maka yaitu haram. Jadi alasannya ujar Sidin menghilangkan darah orang mati syahid itu hukumnya haram bagi yang menghilangkan karena menghilangkan fadilah orang lain. Karena orang mati syahid itu kada mau mandi seorangnya dimandi ikam. Jadi nang kau menghilangkan darah orang mati syahid itu orang hidup. Amun sidin seorang kada kawa. Dan menghilangkan bau mulut bagi orang yang puasa dengan bersugi itu meluputkan fadilah atas dirinya. Adapun nang bersugi atau bersikat gigi imbatang hari bagi orang yang puasa itu menghilangkan fadilat inya seorang. Maulah orang yang menyikatkan gigi kita juga yang bersikat gigi.
ada orang mati syahid, orang menghilangkan, ada orang nang berpuasa inya seorang. Nah, sehingga ada perbedaan. Maka tiada haram, hanya makruh jua. Makruh aja hukumnya. Kenapa? Karena ini kada hendak dapat pahala fadilat bahwasanya bau mulut orang yang berpuasa itu lebih harum daripada minyak harum misik. Dari karena inilah haram atas seseorang menyugikan akan orang yang puasa yang lain kemudian daripada gelincir matahari. Jadi haram menyikat gigi orang nang berpuasa imbah tang hari nang berubah mulutnya dengan sebab berpuasa. Amun inya seorang makruh aja kada dapat dosa inya, tapi mun kita menyikat tangan gigi orang, menyikat tangan gigi bini imbah puasa, imbah tak hari kau haram, ada boleh. Kenapa? Karena menghilangkan fadilat orang lain. Nah, tapi kan mungkin dia kita dakon wedi ketika kan gua gigi lah. Dakon. Jadi kesimpulannya kayak itu. Bila inya menghilangkannya seorang, kayak orang mati syahid tadi munnya bangunnya mandi seorang ada apa? Nah, amun inya orang nama mandi haram hukumnya. Orang yang bersikat giginya bersikat seorang hukumnya makruh. Tapi bila orang namanya katakan hukumnya haram. Ngerti kalau nih. Nah, kemudian soal yang kedua wallahu a'lam.